Puilano sini Tiprasado pani lukurokno khuluma tai sibaya pharo tam ok oje koekdino ang YouTube ani YouTube channel lo video upload khaimani je Bengali medium o poriwi eba Bengali script no srengui phatar haste o samong tangthani eba out of country o samong tangthani mungsa samong go sukya auni bagai sini bororok jodi no phatar haste o samong tangnani eba out of country o thangi rang ajinani hingkai sini bororok belai khaino English srengthai eba English medium o pori thai hanai samani no tui kebang ma comment nukha ang o jaga o comment no tamgui tam problem obono tui kebang ma comment khlaika baksa borok rok bukhuk sitra rok bo kario je musuk thur eba gian kurui omo hai kebang ma chini Tiprasarok comment no sanai tongo chini borok ni bisingo no hingke kokrui abo borok ni bujima eba borok ni wansukma but jeng sini Tiprasarok ni bagai wansugui kaisa kaisa khorang tisamani obo belai kheno uklok bwskang nasigui a video no swnamjago naidi takhurok je sini Tiprasar lukurok no ang sanani musungo jara sinai nuknai borok tabu kisa educated borok jara dunia bera ui sijak nukjak je chini Tripura ni student rok by out of state ni student rok no jeng compare khainai mano je bahai bomo hai difference wngui tong so amtui hai sijak nukjak borok tabu belai kheno khorang tisaui je chini Tiprasarok no phurungnani jora sanani jora tai naidi je o jagao besirbag comment no ang nugui mankha chini Tiprasarok rang puisa kwrwini bagi English medium o poriwi manja even English medium o pornani bagi chakri ganang borok phano se belai kheno ekdom crisis wngui ma thango rang puisa bial wngui ma thango chakri ganang borok phonse nijini bwsabuti rok no English medium o pornani tei khorokni khoroktam bwsarok no English medium pornani ke belai kheno rang puisa khorso ongo aw okok belai kheno kubui chini dofao practically nukjagui tongo oni bagui no tabuk je sinai nuknai borok bujinai borok je future o chini borok any country o thangui rang puisa ajiui nok nukhungo financially support wngui manani bagui tabuk chini chwrai rok bo medium no tui porinan nang eba bo language no tui bisi focus khlaiui swrungui porinan nang abo jeng chini borok no masanai jeng saimano je English medium ni student eba English no kaham ke poriui swrungui English o skill kaham wngui mankha hingke any country nang jekunu country o thangui samung khlaiui nini nok nukhungo financially support khlai mano so oboni bagui no jeng chini future ni chwrai rok no jeng tamo khlaina nangge kwbangma chwrai rok kwbangma nukhungni chwrai rok rang puisa kwrwi bial ni bagui English medium o poriya ma poriya omo hai kwbangma chini borok rok omo hai ke bipodo khlai tongbaio o tei jodi no o chwrai rok no jeng borokni thinangni bagui English medium eba English rok no tui focus kahamke khlairuui bongno skill ganang eba talent ganang chwrai swnambui bongno phiyogui rimankha ke borok any state any country o thangui borok samung khlaiui borokni nok nukhungni financial support wngui manai so aboni bagui no nadi je bahai ke khoroksa bigra nukhung bo rang puisa bial ni katinai hingke bini bwsabuti rok phanungkha eba bo bai thangpan wngkha so bo lekhapora swrungmani bisingtui bo kwbangma jagao rang puisa ajinani lama bini manmani bisingtui se bo financial crisis ni yogui manai hingke tabuk ang sanani musungo ani comment nukmani mote ang tabuk o kok no sanani musungo je chini ADC sarkar ADC government sarkar phaijak tabuk je BJP by alliance swngjak tei nainai hingke tabuk je o phainai bisirogo borok sarkar bon phaimamung tongo so oboni bagui no ang jara sinai nuknai borok no je o je kwrwi bigra nukhungni chwrai rok ma poriya wngui tongbaimani tei borok Bengali medium bo poriui borok asuk talent ganang eba borokni English skill kaham wngya wngui tongmani a jagani phiyoknani bagui jeng chini ADC government no bo jeng chini Tiprasarok ni bagui Simi especially autonomous district council ni chwrai rok ni bagui English medium khuloknani sarkarni hoite omono tui jeng belai kheno dabi khlaitai tamni ke chini bwsabuti rok chini future ni chwrai rok
out of country o thangai rang puisa income khlai manani sung nugo je norok je Tripura ni father haste o nongkhonai di Maharashtra ungthung Rajasthan ungthung Punjab ungthung Delhi ungthung Hyderabad ungthung Bangalore ungthung Chennai ungthung kwbangma borok o jagani borok out of country o thangai rang ajio tei borokni nok nukungni financial support ta ongo borok jungbo naidi kwbangma jorao jungbo Tripurani nongkhoroi je ka father haste o jung tamni bagui phai jung jahate kisa misa jung financially support eba chini nijini khorcho chalogui manani obo hai khlai manani bagui se rang ajinen bagui se jungbo baire o phai so financially nung bahai ke freedom nai hingke chini future ni sarai rok no jung omo hai ke education no je father haste o choli mane out of country o choli mane abrok no tui belai kheno kaham ke फोरोंनानि बागै फकास मा खालायनाय स्पेशली जों सरकारनो दाबि मा खालायनाय जारा बिग्रा बर'रक मा परिया आंनि तंमोनि बर'नि बागै जों सिजाक नुजाक बर'रक किसा वान सुंना बाबिना गोरों बर'रक जों अबनति खरां माति सानाय जे एडिसि गभर्नमेन्ट नो एडिसि सरकारो जे आसुगै तंनाय बर'रक अबनंगो जत बरम साइमन सिउ जदिनो त्रिपुरानि बरक त्रिपुरावो सिमिं नो लुडगै त्रिपुरावो नो इनकाम नाइटुगै त्रिपुरा सिमिं नो कलगै तंनानि हिगे हिगे ओ कायसा जे chini dophawo financially freedom ongi manani belai kheno kothinsi tamni ke Tripura o kunu tabugo income ni lama kaham khlai resakya edisi sorkaro chini Tiprasar sorkar tongmo humpano borokni bisingti bo tabukbo financially kunu kaisa income khainani lama eba kaisa private factory eba kaisa labor ni factory eba kaisa kunu kaisa father ni private company rok tugui a jaga o chini Tiprasar rok 200 300 jona 500 jona labor eba je kunu income khainani lama mankha amo hai kaisa khlai jagya ngai tongo so aboni bagui no so obo kaisa le khaimano je srai rok no future ro chini srai rok borok no borok ni bagui omo hai kaisa le school khologi rimano je free English medium free school o chini Tiprasar rok ni bagui amoti rok le khlaina ni belai kheno dorkar tangi future ro chini srai rok jikunu jaga o Tripura o income khaime hanga father haste ever father country utma thangi pano income khlai borok bongni nok dukni financial supporter ngi pasai manani bagui angabno edisi ni je sorkar rok no sanani musungo even Tripura o je Tripura rajyoni sorkar o chini je kwbangma je Tiprasar rok ni bisingo montri tongo Vikas Deborma Shukla Saran Notia Rampodo Jomotia borok kwbangma tongo borok bo o step no nathai chini Tiprasar bigra khangra ngei bo je bangla medium rogo poriwe asuk talented borok ngi mayang tongmani father haste o thangai out of country rogo thangai samong tangi mayang tongmani karon tamo chini education eba chini je medium no srungi tongmani amo ba kafiyaku bangla borok bengali medium bo to poriwe english manai tongo ang buziu haipano joto borok ya so aboni bagai जों maximum chini borok ni bagai English medium free chini krui Tiprasar rok ni bagai khologi mankha hingke Tripura sarkar ni bisingti panangthung edisi sarkar ni bisingti panangthung future ro chini charai rok ni thinang tekisale kaham ongi manai borok ni nok rokung ni financial supporter ongi basawoi manai Tripura sarkar chakri rimai apno borok out of country o thangai father haste o thangai borok ni nok nukung ni financial supporter ongi manai awni bagai edisi sarkar tei Tripura sarkar o step no belai kheno na thai sini borok ni bagai tini nung montri ingkha MLA ingkha Tiprasar bagai tam khlaikya wakmasa bagma bai Tiprasar developing thangya khutung mothasa bagma bai Tiprasar developing thangya nok kaisa bagiri ma bai Tiprasar developing thangya mairum hukni maislam bagma bai Tiprasar developing thangya je dino nung education no focus khayano nini Tiprasar ni bagai Tiprasar automatic developing nai growth nai borok financially support khai basai manai wansugina di chini Tiprasar netarok chini Tiprasar dofani ruklo